Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dengan saya Kelvin Food. Oke teman-teman, hari ini kita review sambil jalan pulang kerja nih, kita review daripada Springcrest menuju Selayang. Oke, assalamualaikum teman-teman. Ini kalau kawasan ini kebanyakan kilang-kilang cat kilang kereta mau ada sini nih. Oke teman-teman ya, ini kawasan ini nih ada satu kilang Mercedes ini sebelah kiri sini ya. Ini bukan, ini Toyota ya, ini kilang Toyota. Ini semua Toyota. Kalau depan sana kilang Mercedes. Ini. Nah ini kilang Mercedes. Ini dalam semua kereta, tak ada lain kereta, semua Mercedes dalam. Nah ini besarnya demi kilang. Nah. Kalau depan sana nih sudah Batu Kif lah teman-teman, depan nih itu toko Batu Kif. Nah, tengok itu pun sudah Batu Kif, toko dari sini pun boleh nampak. Kalau dari Springcrest tak sampai 5 menit lah. Di bawah jembatan nih, ke bawah itu jembatan nih boleh masuk sana sudah. Ini kita sudah keluar masuk highway nih. Oke teman-teman, kalau di sini ya di Malaysia nih kalau lagi jam atau macet ya, tengok dia punya kereta sangat teratur. Dia tak mungkin potong sana potong sini. Dia potong sana tapi dia kena bagi signal. Jangan sopan kalau nak potong jalan, dia secara sopan lah, dia bagi signal dulu baru dia masuk. Contohnya sini bulatan. Ini bulatan pun sama juga. Dia orang sangat bersahabat dengan lain-lain pemandu. Sebab apa? Kalau lainnya nak masuk atau potong queue, dia orang pun ada bagi jalan juga tahu. Contoh masih ini ada yang dari sana, ada yang daripada sana, ada yang dari sini. Sini kan sudah bertembung, ada yang pergi bawah, ada yang pergi terus ke atas. Kalau tiap di bulatan tuh daripada pukul 6, pukul 3, pukul 9, pukul 12. Jadi kita boleh tahu ada yang mau pergi pukul 9, ada yang pergi pukul 12. Dan yang daripada pukul 6 tuh dia kena bagi yang pergi yang pukul 9. Tengok contohnya nih, ya itu nak pergi pukul 9 tuh. Tengok, dia yang dari sini pun dia bagi. Tengok, sangat patuh. Diorang tak suka nih. Dan lagi ya, kalau Malaysia nih, kalau highway ya ada 3 lorong. Dari 1, 2, 3. Yang nomor 1 itu untuk khusus lori. Nomor 2 lori juga boleh, tapi kebanyakan tak boleh kalau lori. Yang lorong 3 tuh, itu khusus kereta, kendaraan ringan. Itu lorong 3, nomor 3 tuh. Nomor 1 itu khusus lori, yang lori berat, lori ringan itu yang penting dia pergi ke nomor 1.
Macam saya sekarang posisi saya di nomor ketiga, nomor satu. Ini sepatutnya jalur lori, tapi ini kan boleh pakai lori, boleh pakai jalur kereta pun boleh. Nah, kalau moto dia paling kiri sekali. Dia tak suka pancung sana pancung sini kalau moto nih. Macam ini kalau jam kan atau macet ya. Ini nak pergi ke pukul 3 nih, nak pergi pukul 3 nih. Tengok yang daripada pukul 9 dari sana pakai daripada pukul 12 dia tengok dia betul-betul dia bukan nak suka nak masuk, dia kena tengok daripada pukul yang dari pukul 9. Dia kena tengok kereta dari pukul 9. Kebanyakan pukul 9 kadang bagi jalan, kadang tak bagi jalan. Tengok contoh mesin ini kan. Tengok. Tidak ada horn apapun, kawan. Langsung tak pakai bel atau klakson. Cuma lampu, kalau kita oleh lampu signal. Tak pernah ada orang pakai horn atau klakson. Oke teman-teman, sekian saja video yang saya share ini teman-teman. I'm walking alone, the street